Hello, good morning everyone. Tonmari non neli keduk hedi lake, dak Pony Farm pu dak Kikbima village lapu athak hedi dak. Nelitum dak hedi Pony Farm pu adim so dak pi pisi doma arlo dam pen nangtum paklangpo. Dak pen view hedi donmari lason jo. Kelang methek tik hedi donmari lasi nelitum horn ene ke Hornbill Festival kelang si vang. Office sami nelitum hedi. Heloving mati vang long lasi hedi lapu nangju vang lo. Jo. Langmepik donmari jo. Lake Pony Farm pulote, anke non arlo dam pen nangtum paklangpo pitong done. Jo. Jo nangji jum hedi donmari lapu hedi homestay mate hedi resort dopik an. Halapu an ta jo. Anke halapu ta resort lo jo ta. Amu arlo lake Hornbill Festival 2025. Jo. Department of Animal Husbandry, Veterinary Service. Arlo lo. Oh, lake pipilo do ke. Po view. View langmepi. Jo donmari view kelang me hedi jo, hopo inglong kangtui so kali jo. Anke dak ke jo. Oh, ghora. Horse jo. Wow. Ghora. Jo losai jo losai. Bike লৈ যাব পাৰি বোলে। হয় নেকি? Yate donmari hedi pu Hornbill nangdun ma hedi tuwe nelitum la campsite along pu Assam asor mate pu Tezpur asor alangli aphan chetong lok le. Hi bhai. Lapu alangli abangke Assam, Guwahati না? আপোনাৰ ঘৰটো ক'ত আছিলে? গুৱাহাটী, গুৱাহাটী। নামটো কৈ দিব নেকি? হিৰক। হিৰক না? কি লিখে হিৰক? হিৰক জ্যোতি বৈশ্য। হয়, জ্যোতি বৈশ্য। Pu alangli abangke Guwahati না? আৰু pu alangli dolang. আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? হৃদয়, guys. হৃদয়, guys. Watch his vlogs. मैं भी तेजपुर का ही हूँ। पास में ही है, we are brothers. कल मिले कैंप में एक साथ। अब ये साथ में घूम रहे हैं। अच्छा लग रहा है। हाँ, अभी हम लोग ऊपर में ट्रैक करेगा। घोड़ा abangke chethap longle, chethap longle. Uncle, ये सब घोड़ा चढ़ सकते हैं? উঠিব পাৰে না? Pharo isi tho donmari la losai chethap-i pulote jo, 100 toka. Here myo. Chethap-i mate laso, video enpo. Te non neli ke dak Pony Farm mate non pony ride damji pu laso losai chethap abangke ticket abangke pharo isi. Jo, non neli abangke Pony Farm ladak hedi Kikbima village dak abangke losai chethap-i la journey hedi. Neli abangke hadak si chethappo. Non nanglitum lang neli first time neli along pen lason losai chethap-i anke hedi donmari. Nanglitum ho song long theklonglo bo lake Nagaland pen highest second peak lo lake, lake kangtui nai mane second Nagaland pen kangtui nai second anglong lo abangke donmari pini ami pali lo dak karlu lok si ghonta hini nai. Lasi next time nanglitum karlu pen paklangpo. To namai bang losai chethappo. Phere ang ni. Tau. Phere, phere, neli first time lo chethap hedi. Oh, excited lo. Adim hedi sampik donmari. Kikbima village athak an lo non tum tu tu hedi. Oh, lain long lang lami hedi lami pik. Babu, babu. Camera ta barai ma. Pudam pet pade ho. बहुत अच्छा लगा और थोड़ा जल्दी से। कैसा लगा? बहुत ही बढ़िया। बैठो एक बार। Roll number 86. Oh, guys, this is my first time in my life experience. बहुत ही अच्छा लगा हमको। Normally, neli first time lo, neli life lo, lo sai chita bedi. Kita me pi, here time, here me pu arling itu nong ya. Yo. Oh, pu bang ya, lo sai le ya. Uncle, thank you so much de. Oh, acha. Piche next time lok kro. De. Ne uncle, piche lok kro de. Dak bang ke di don mali lapu kopi ako kak ni la bang yo. Okay. Moscow tho. Pekin. Lake ako kak ya, lake. Ako kak kapang ya. Pharmacy lo dak bang ke. Kaprek pirthe don mali habit angbong he inglong ari yo. Lake. Silky tho lake. Pi avo lo ne yo. Prek ong lake. Kokror kok. Vo ki yo lake vo ik bo. Yo. Abe Kadaknath, Kadaknath po bolo. Okay, jo. Grey Giant tho lake bai. Yo, Mingsrang. New Zealand White. New Zealand a Mingsrang lo bang ke. Bang ke bamboo bridge. Jo. Inglong ri ande don mali nanglitum si la. Lapu hedi, Kohima pirthe abang pen nanglitum si homestay doji pulote hedi, lapen campsite doji pulote lapu ke la pony re, pony farm pu nanglitum hedi lapu nangke kedo thai do pulo matha melo. Lo sai la chitha pita chitha thai do. Jo, hapu campsite selo don mali hapu ke. Don mali non nelitum ke hedi Hornbill Festival lang dun kalilo. Kaprek mesen mesen adim ta nangtheklong labo. Jo, non nelitum kevang hedi lake di pony farm pu aphuthak hedi view point do. Non nelitum aphan paklang po langmei pinjap hedi. Jo. Jo, non mali kelang me sose. Holo pu inglong, holo inglong ke ekdom hunmi lang si ekdom tomthip long gal pu. Arum adolang ho, arum hem long gal kheti mane rit hai hedi ho, hem ando ho lahai ke don mali ho. Jo, langroi lo hapu ke, lang kiri ase di, ekdom arjulong plo lo hapu ke jo de. Bang, ni rit kechoklem adim lo, lapen jo pu view. Oh, don mali kelang me he. Lahai bike ta di, ekdom ejang plung plang lo, charleng pik mati don mali yo, dak pen he. Oh. Ki moja be. Oto moja view. Guys. Oh. Kelang me sose don mali dak pen ke di jo. Ingho thakan dam unlang ne, unlang ne puke tovar lo, gari ke dam lo pon unji yo. Unde ho asong pen hedi, ang thak pen ekdom. Adim mepik lo jo. Charleng pik don mali yo. Oh, ho so tovar pen nelitum abang, ho so tovar ho, theklong lo, ho so tovar ho. Langme tan, ha? এইটো pony farm ওপৰত মানে view point. Oh, pony farm view point. Oh. Anke don mali yo, hala pu abang hedi ho. Lapu ke nangtum laso tovar dolang ya, lapu abang hala. Ri bang ri thai kachidam tovar lo lapu abang hedi ho. Jo, inglong hedi ingtui pikpik don mali. Nagaland pirthe di langmesen langmesen pirthe dopik, adim dopik don mali dak abang jo. Charleng theki iklo te hapu ke langroi lo jo. Jo. Laso inglong abang ke Japhu tho de, Japhu inglong lo nanglitum hedi ladak, Japhu inglong dam pulote nanglitum dak an bike chevan, car le chevan, bike le chevan, dak an chevan, dak abang trekking dam nangpo ne keng hedi ghonta 2 nangthok alum bat krak an ke de don mali. Ho alum bat krak the nangtum kaprek pirthe Tumjang ason lo, Tumjang an sose bona kelang me he jo. Hunmi lan te hunmi lan ta jo. Hapu pirthe charlapo lapu pirthe an si charlapo lake jo. Ha Manipur ta si charlapo dak atha alu krak te. Japhu mountain hode don mali yo. Anke non nelitum abang dak atha na palin lo gari pon akon nelitum along prek ta damthu nangji lapen. Ako hem ta chidamthu nangji mati di pini hem chidampo jo. Langmepik don mali ha view he. Lahai bike pensi vang nelitum jadi. কেনেকুৱা লাগিছে আহি পেলাই? মজা লাগিছে, মজা। মজা না? Don mali, non mali, nelitum pony farm mane, pony raja pen non mali, hem chidamlo. Losa chitha first time lo don mali. Ekdom hedi, larling isun lapu lang hedi, ophere me mane, kubi ji me, kami thaki he. Non mali, dambomlo, off-roading tovar. Non mali, hoda nelitum hedi, tent sata padi mane la tent side dambomlo de, don mali, nelitum hedi, kedak pen dampo, Hornbill Festival purumpo. Anke direct la hem lo, pini ke. Mo next time apor mesen sama thupo. Lo, hai abang ke di resort lo de don mali yo. Lo, Japhu Eco Camp. Oh, mane laso inglong amen Japfu tho de don marli. Nagaland pen hedi largest second pele peak lo lake, kangtuinei hedi. Assam along pen, oh, Assam along, Nagaland along pen he, kangtuinei second lo lake. Oh, next time visit po. Apor mission son hedi. Ati mane dak parking pen trekking dam si ghonta 2 ni. Lasi nangtum hedi don marli. Neli video kelang nangpo lapen subscribe po choro parlo. Lapen neli channel subscribe kram le subscribe non. Like, comment, share. Don lason athasi nangtum si support lo neli. Neli mana se mission vision video nangphan bor-ipo. Lasi nangtum mo asi kaprek vlog ne chetong na. Le non nelitum abang hedi dak campsite pen kedampo pulo, non abang ke Hornbill Festival vurumpo dampo. Ke nangtum jongsi dak vang pulote hedi. Po alanglitum aphan, brother, ইয়াতে আহিছে গ'লেতো আপোনাৰ contact নম্বৰটো কেনেকা? হয়, হয়, Google call কৰিলে। কেনে আছে তাতে নামটো? Sharon campsite আছে। Sharon campsite na? Yo, nangtum jongsi vang pulote hedi. So guys, आप लोग, hi, Google में Sharon campsite बोल के मिलेगा। हाँ, उसका contact number भी है वहाँ पे। तो बहुत ही अच्छा जगह है, हमको यहाँ में आके बहुत ही अच्छा लगा guys. Yo, adim mepik don marli, non abang ke chedampo yo, non abang ke. To lahai camp aisi lo, to etheke full dak hedi. So, nanglitum si hedi don marli vang pulote dak vang tame de, yo, adim mane no. Marli non nelitum abang hedi dak, keda kebarpo de campsite pen jo, ke aunty nanglutun jo pumpkin. Ne nanglutun osame hedi jo. Pon ne mati laisi, ithe pe jo. Ithe si hem ke chithi meren po de. Neli bike ke hin dam na. Chalo. Bye bye Kohima. Chalo, dak rong dome di. Dak rong aputhak nangpilo keningje itum mane kipu angtu. Jongsi nangtum dak vang thedi ho, nangmethang mane Karbi Anglong chedam tung thedi mane thedi adim domepik lapen ke di. Nangtum dak amen duram meta dokpik chopik ke di. Dak nangtum ke chingki mepik anta di friendly side di ekdom pham pham. Ane pu ta di komlo 10, apoint pi 10 pen 10 lo pipo. Man thule. Nang man nang so thenglok pen sang ningje kali bo. Kali kali. Dak ke di. So de don marli de, non abang ke. Pini vlog sa nang lo, mo next vlog nang tong na. Bye bye lo dak Kohima pen.